Hello everyone. Ngasi bazar da nga leige na lakpani. Ngasi se aikoi tilapia oina laurage. Tilapia se saisida kilo da ma 150 na hai. Ado hujik aina laugadaba tilapia ani sida kilo amaga gram 1,500 lume. Sida lupa 150 da yanare. Mamal jam tang banate. Tilapia ki size se hai ora diko. Asigi nga se aikoina pambagi maramde asi se maru oina size se khara chawrabnina made maru kya yaude haitare maru yawsindo achoba maru ngakta oiba yumda ngang tikpa leibnina makoidi nga maru do yam yawrdi nuai do aduna nga choba maru chawna yawsa sidi set lauthokraga dum ngang pijabda dum nuai adugi singa se dum lawre sigi akoigi sigi market se koi Friday market haraga su khangnai Friday da khaktani se phamni se chawna phame aspot se di loi phangai se siga phangdaba amta leitre sanga vegetable hai fruits mayam dai di phi roll dai kari dai kol dai di chakhum gi loi su hai dai siga phangdaba kai amta leitre tawtabu irai da khaktani phangdai se topa numiti phangde topa numita di sabji khara aduga nga gumba khara yole topa numita de kaya chawde aduga mamal sam tang ya topa numita de adugo Friday numit sidi mamal na reasonable oiba atopa Delhi gi atopa area maru ina South Delhi gumda di mamal jam tang ya ko pot sing sa sanga gumba sabji gumba mamal jam tang ya adugo sidi koi swai sidi Central Delhi ni ado koi swai gi kanguna sise Sukra Bazar haraga jo khangne हाइरिबा सी बाजार से सी कैथेल से अदो एक 170 हमें 110 ले लेंगे हटाओ ना सी ओइरे सी नाउ सिंग वीडियो से ओबदिंग लो फोगिंग वीडियो मा केम थागचरी लेरिबा nga se yumda fadana hauna chat hauna thongtharage chatharage pare adudi mathangi video da muk thengnarasi. Thank you for watching. See you in next video. Bye.